As in, my girlfriend slap me in public. Yes. You know say the slap na like say she dey correct you. Okay, say she dey correct me. Okay. God talk say, as in, make we love our neighbor as ourselves. Okay. She don love me with the slap. Okay. E get one man for my secondary school that time, dem dey call am Hand of God. Okay. As in, tí àwọn ìgbájú yẹn bá ba etí ẹ ṣé adamapara san gba ibi tí ẹ kọjá ni. See, na two slap I go give am. Okay. Na two slap. One na for own training. As in, máa fún gbájú sẹ́. He go know say, as in, our own training go come back for him head ni. The second slap na for breakfast. If I give am that second slap, Ọlọ́run, make she no ask me say we don break up abi no break up. The slap go tell am say we don break up. Say you dey whine me ni? You wan dey slap ọmọọba abi ọba lọ́la? Okay. Àmọye àwọn ọmọ tí máa gbẹ́sẹ̀ lé, she come dey slap me for public. She don run me. No, the slap, no be say she wan run me, she wan actually correct you. Maybe. I go collect her with slap. I go use my slap, I go use am insert home training for her hair. The second one na for breakfast slapping. You don sabi that breakfast slapping before? No. Dem no dey give person like this. Na like this. Àwọn sí létí ni. Ọlọ́run, make you dey know. Okay. I no fit come dey explain because no evidence like this. Okay, okay, okay. Now till e happen, you go get evidence, abi? If that second slap touch her hair, na the evidence. She go know.